Pam ydych chi'n cefnogi'r ymgyrch yma? So, da ni yma fel Theatr Clwyd yn andros o gefnogol o hyn. I fi fel person ifanc sy'n newid gychwyn yn swydd yma yn Theatr Clwyd, mae o mor bwysig cael dy hyfforddi a mewn ffordd ysbrydoli gen pobl sydd wedi bod yn gweithio yma ers blynyddoedd. Mewn ffordd, allai ddim dod yma i newid pethau heb wybod sut mae pethau wedi rhedeg yn barod. A dyna pam mae mor bwysig cael y cydbwysedd o oedrana. Pam ei bod hi'n bwysig cael gweithlu aml-genhedlaeth? I fod yn onest, mae gennym ni un aelod o staff sydd wedi bod yma bron cyhyd a'r theatr bod yma. A mae dysgu gen fo sut mae'r adeilad yn gweithio, be oedd yn arfer mynd ymlaen yma, ac pethau bob dydd mewn ffordd, pethau ti ddim yn really meddwl am, i ni fel staff ac i ni fel y gynulleidfa sy'n dod yma. Mae o mor werthfawr clywed yr hanesion, y storïau personol o be oedd yn mynd ymlaen yma. Felly mae cael rhannu a clywed am sut oedd Theatr Clwyd yn gweithio yn yr hen ddyddiau yn andros o bwysig i ni fel tîm. Be mae'r gweithwyr hŷn yn dod i Theatr Clwyd? Dwi'n meddwl bod o mor bwysig bod ni'n cydweithio efo bob oed yma yn y theatr. Mewn ffordd, theatr ydy iaith y pobl, so mae dod â storïau gwahanol, mae dod â profiadau gwahanol yn allweddol i'r gwaith da ni'n neud yma. I fod yn onest, pwy ydw i fel person ifanc sydd yn meddwl bod fi'n gwybod beth dwi'n neud ac yn profiadol yn swydd. Fedra i ddim wneud hynny heb wybod am be mae pobl wedi wneud o blaen, camgymeriadau pobl, y ffordd pethau'n gweithio o blaen. Mae o mor allweddol i bob adran o Theatr Clwyd. Ydych chi'n poeni am y ffaith mewn 6 mlynedd y bydd rhai dros 50 oed yn gwneud hyd at i fyny i 1 rhan o 2 o Gweithlu Cymru? I fod yn onest, dwi ddim yn pryderu o gwbl am hynny. I fi, dwi'n meddwl, dylwn ni ddim diffinio pobl o rhan ei oed. Dwi'n meddwl bod o mor bwysig bod pawb efo'r un parch be bynnag ydy oed i, hyd yn oed os ti'n berson ifanc yn mynd i mewn i swydd mawr, neu os ti wedi bod yn gweithio yn rhywle am flynyddoedd. Dwi'n meddwl bod o mor bwysig bod yr un parch yna i bawb, a bod ni'n trin pawb yr un peth, be bynnag yw dy oed. Pa gyngor ys gennych chi i fusnesau eraill? Dwi'n meddwl bod o mor bwysig bod ni'n rhoi parch i bobl a bod ni'n gofalu dros y pobl sy'n gweithio i ni. Mewn ffordd mae cylchedd bywyd yn symud yn ei blaen, a swn i pan dwi'n hun yn gobeithio bod pobl yn mynd i parchu fi ac edrych ar ôl fi mewn lle gwaith hefyd. So mae mor bwysig bod ni'n rhoi yr un ymdrech a'r un parch i bawb.